Күтүк элене хеге сонунлары көрегуд берини кытабын Максим Березин бүгүнгү бериге. Нолокка кирер уларыйлар тустарынан кепсетет. Тахагаргы рас уунун орун тахары станция кайдыгул элей турары. Каштитылабы, агончитылабы ала. Ага. Шей ута. Муслардылы уберилле турар. Сақа серегер турттас әлбәбетін суығын бейгірсмен демір білісті. Кені күстігі әсі құған болу бар. Бұл үйін бағандар әддеттен көрін бағандар бейқа. Илдархан дойды промышленнаған онна тігер генге министрі Денис Мантуровтың көрісті. Бұқайысқаға республикай Никитин жүрлестілер. Бастадан тұран Айсен Николаев жатайдағы суыдыналары оңырор үрмені станция тұтуытын көтіқті. Манайха министр ұстар алыр лизинглерін 9-9 қолынан федеральны қағанаттан 1 миллиард 34 миллион сол көбай. 6-17 суыдынаны оңыруға барықтақ, манна сақа сереме қапсықтақ дейді. Салғы салайатшылар регион авиациятын өйәуін туынан кепсеттілер. Қолыбыра L600 сонсөмілет бұрайығыр олығыран научно-техническе күйгі туғанан сақа сергер көтергі түрдім бенстелек турбовинтовой сөмілеті оңырық көсөбін ұйдылар. Сылақсын нолог төлі бүрігер улары тұйлар кирелілер физическе сирейдерге көрілер нологтарға қанлық арастахылар балларын аспысылы күтті бұйылғыны тәңнен көрі өкпіт. Үй студияттан Павел Никифоров қолбұғыр, Павел Дырова нолог төлі бүрігер бұйыл тоғыраты бар. Максим Дорабан алогу телеганы сырдатыны мен сама юрилях түгенттен сағалықпын бағарабын. Ол күрдік байылғыттан артығы 13 ұрайының ағуан 4 муниципалыны тәрілдейді сир G1 транспорт нолуақтырыттан бос қолынан тұралар. Артығы ұлғын лоқтауақтыр Уапсал Готы ол әбетер Чепчетейден араңған кереллер. Онланы республика лоқтауақтыры әлбі ғолуақ боллақтырыны федеральны соқуынан әметік селлер әрі-әрі қайынсқалар атын. Кенлер транспортқа серген ологу төлеулер ара үстен әлбе олақтар 6 суаты сиру часақтақ боллақтарына ол ологуттан бос қолын олар. Атынын төлеулер. Оның серге оақсын квартираларын уапсай болу сарттарыттан 5 квадратный метр етігер нолуақ ағылы бат. Аны қамсабат байға сиру часақтығар пенсиялақтар, бетерендер, инвалидтер, оны геройдар еме чәпчетін туғанарға федеральны соқуын олығырын әрдет. Тен кире салжалар. Ол түмігер налог саллағы қомылдудығыр тұғы олары бар болуын көрек қайын. Қолыбыр аңардыз бұлырыңы сыл түмігінен қамсават байғы 470-600 ауғын кейін налог төлеуқ тәғбет болдығыны 10-174-400-сүйірбе бейі чәпчетін туғанар. Ол әбетер 36 бірігіна. Аны тұран сер налогар 200-5-400-5 кейі түхәні берек тәғ болдығына кенілерттен 9-5-900 ауған ағығы ағаяқ суыман төлеуір. Ол әрі налогы төлеуір барыта ұрбы тұппы күрдік тұпсығай болбатақ түхәді чәпчеті бар болдыр. Оны серге президент Путин ұрағынан сақа серегер 2-ші онағы сыллағы налогтан қамсабат байғы 315 миллион сотылуынлар төлөбі жон син бір әлбәқтір. Қолыбыры сыллаты сақа серен әлінеті миллиард кірінгі налогы лоқтақ бүджет көтілер 10-тон бұйылғыта 990 миллион суымағат әңгінер. Ол әр ұрғы сыллар естірі 500 түйен миллион білігін даған соғылы сығылы сылжар. Ол 10-тон түрдің үз бүрігіні транспорт налогы болар. Сылы сыллан налогын төлөбі жон ақсаны 277 түгінші ақ кейе қатыңдар. Оның ес күйіз республика, оның муниципалыны бүджекі сеті кейдбәккі тұрар, бұдырыңғы сыл налуға төліне өқтәк бөтехек бол жоға бұйыл ақсынға имаңның күнігердері. Етігінан баран бос күйер емес атамета суақ бол жоға қуаттардаққа пене ағылар күйіз өтінің қомуы сағаланар. Максим. Павел Эдинерин ең мақтана бұд, налог кодексі ғарулы тұйылары келдерер федеральны сокон туғынан салғы студия бұдығыр налог федеральны сұлыспатын сақа серене ағы салаттатын налогу төлі өтшілергі төлелер отделін түрін специалиға Валентина Яковлевла көпсияға. Валентина Владимировна, өте әкәнен? Өте әкәнен. Өте әкәнен асты бұд, саңа сокон керектәктен, де бұл туы бейеға түштүрі. Бо алтыни ой хубат осыл күнігер үсі-сі бес нөмірді федеральны хакон кетті. Бұ хакон өлбәқ ұлардығыны келерді. Үксігер өттім бұ спеси режимлерден петмәкерлер тұғана хаджар режимлергар ұлары кетті. Онта сүрін ұлары ені дегпін бағарабын тұғақ маркированнай табардарынан әргенер предпринимателерге келді дегі нада, манна үз көрін түлеғанын әрген әтшілерге, оны тағынан аптекаларға, әме тому атылатшыларға, онына үз категория
атахтанганан эргенечилерге. Бу балар инвады ден миньоны доход ден системанан тоханах джаллар. Бу баларга бу келер шылтан ахсынне бастыгы күніктен этоқсынне бастыгы интер келер шылтан бу системалар тақтоқтақ. Онын бу жоннору бу сыл бетердылы келенгет сайыблэйне атын төхерэнгет тоханах джал система атын олар талгытырын рабыт. У нас чогона бу республика предпринимателлергер дух чепчириду локтора ветер судулгу болот. Оттон бу хакуан көрүлүнөн бах чепчирики деди ханада бу оттон эрдеттен кетелибден курдук бу миньоны да хоппут икетин жаһыт бебирхилтан уапсайнан токтоктак бу системаны патентная система деген хол буяктак олин бехалар булары патентная система акирега аны таһанан сиркос идин сиркос налог тенеме чептетилген система бар мандеме улары кирега аны таһанан эти тоо тоо патентная система вот токтак был гутчулах условиях плади он кая чептехтех он влади альбакит битнен хвестен бихибо сетинига бо он чечилага форум терияли хиджабут олиен бараларин бо интерхирге жону бараларин бо хетинги он чет кунугер губина два бо федеральная налоговая служба сахаринега управление тар келен кетини ларгитар манна бисеркитерин рабут. Он оттон кылгыстык граждандарга оттон туу метулары кийлерди. Оттон эти сюжетке телебитин курдук граждандарга бияка быйыл улары чепчети многодетный ден элбек оголакторго кийде манна баллагана эти акпин баарыбын эти бу бияка налогойге кийбит сибеденинен пока кийбитинен ийелерге туханналар. Оны таханан ага эме туханар бараптак оно каян дааны келен саябленье бирдеганере туханар кактак олихинин рабыт агалары эме келенген саябленьете туханын бу чепчетиден туханын келет. Все, Валентина Владимировна мактанабыт, стихилери багарыт. Күн жыл тургуттан көрөн ахсынне бастыгы күнүттен бүлүү онна калыма тырасылыргар. Кыхыңы суыл ахылыйга, ол курдук дүйет тоннага дери уюкта ахмасыныларга бүлүү өрүхү туарахын ахсынне бастыгы күнүттен көңүлленере сабаланар. Оттон алдын өрүхү ахсынне онус күнүттен жүгүрскай, аллара бестай кайысканнан өлүүн өрүхү токсунню беситтен туурукка сөп. Этен ахарбыдым курдук күн жыл тургуттан онна муз калыңыттан көрөн болжок уларыйен сөп. Билүү улуугар ырас ууну оңорон тахары станциялар үлөлиллер, манны станциялар иккине хилекке баалыр. Тахагарга кайдда улли турарын улуустагы устар бөлөкпүт билисте. Бу тахагар нэхилегер бар ырас ууну оңорон тахары станция 2014 сыллаакаты кахайсыбытын министерствитин көмөтүнөн кийбите. Күн бүгүн манна нэхилекке балтара тонна ырас ууну оңорон тахараллар. Онтон улууска бу курдук уу ырастыр станция иккере нэхилекке бар. Мисохоз программа тобы нагасаңар миллиондар суммалах үлөн алды бута. Сайынгы бута пробат устат 6 метр. Булдан өтүп бета бу көрбүкө көрдүк. Очисной полностью ер уну тагарыш. Нели нябеге өксүн сайынгы түгөр. Же апрелдан мус устатта мына бу ноябрь баштагы тегерди. Нелени бу уна качыбыт. Антон кыңга төрүс жондор мусуллактарына бугуна дип болалар. Станцияга ууну бадобогунан баракан үрагаттан агалан кута тураллар. Онон күннете ырас уу сийделенен сүйрө турар болан нехилек олоктоктора абрамбыттар. Неделага улабым мен. Кас дите улабы, агончы дите улабы ала. Сүй ута. Мусуллар дылуу берилле турар. Анан сүй. Атагада то дамыр. Жон барта келен улады. Он тоже дитя бутыль, а кой бьем балата, он не главт. Ихер ука халката улуска курук бар, ханныгарен хелекке укутар бодобоз суга атахтыр, онтон сорокко күэлдер уолдар кутталлахтар. Он ука кахалкалах нехелектерге, букурдук станциялар тутуллаллара болун, итине тенге уну нюльсүтү үлелере күске ытыллаллара болун, жан серге ихер уба прохуттан басколону эте. Анна Васильева, Никенти Колесов, Саха телевидениета, Бүлүү. Сака сиригер келинги сылларга туртас элбэбитин сотору-сотору социальный системге тақсар қартыска видео туғылур. Бу төхө орыннагын Иван Яковлев туғыласта.
Берчигестег лохтого Петр Гаврилев тельгетигер кирбит айлгам анлах кылын кампыт солун сыппыт зирин иян көрдірір. Ағым састақ кейлог қарағы көрбітерері кыл сүйел олборгар кирелігем. Кені турта соғытын ахаттан ыттартын көміскен айлға қарыстабылын үләйттергер туттар бұд. Олар көктәвет атыуды айлып, үтвей бағай хымнағас байы. Банды хап қала бұра хет алақ бүдінні. Он так не воскрес, а на тыларе чебатеке. А я кала коллекторы, но на варан фиппида. Салгы айылға харстаблын үлеттере тейчи тыға тахаран туртахы көңілге иттылар. Батты. Да. Батты. Отын бүкестер хартысқа неделі саңата социальный сетиметілие көп бүтем. Мәлі беркет мүгінен отыт састақ суып баруынна оларсы сылжыбыт икі әркей соқуыны кәхен тұран бұл табыттарынан қолымна жылы көп бүтілінем. Барылан ағынан қорымны бұға қолуен 1 миллион сол көбайға тәңнес бет. Присепка документ берибирке тумигер агасуртас этин вонна нарезной саболулар берибирке тумигунан болчуттар туртахы сокуни кехентуран болтабтыр билинне олехин Российская Федерация Холобный кодексин 200 бейн асыса статиятын бастык жагаралы коран жылатырылынне. Бу тақсыбыт балагынены ырытан көрді қой туртта сақсаны сақасыргер әлбәбетін тоғылур дек қосөпәрәрі профессор Накенти Мардосов бұйыл кылгы сөлге ғырқан жыл кәлбетін әтер. Түмне береметі тұғындыла алығар әп, қар қалыңыр болды, алыға бұға аттықтан алығар әп. Оттан мұбілігім болды, деп ол бұл құған дейл өскәді. Онын тұрта сағаяқ беремеға әлбән баран арыт жыл қары қалың күхін қойыту ардатағына ұрар оқтыр түген әлбейір. Бұ күхін оның болыр жіншілің. Отчетуғар айылға манылақ қылынақ саны аны сас түхі болыра білі бәт. Иван Яковлев, Адлина Тастырова, Георгий Григорьев, Саха телевидениеті, Горнай, Джекускай. Білін реклама ол кәнеттен манның санынар көпсек бет. Таттағы репрессия сертебелерін ақтан сананы астылар. Таттықтан әтелер де таттықтан еніккі қарылы батақ ұғылдиян қоқтен әтелер. Нам энергетиктері сылас күнлері баттағы үрді күріләқ от ленетін үрімінілер. Бұл группа пилорама түгер 5% татуыртқы, но мүгені үлеветті. Артика тұйыс айылға тұғыр тұғыланмы техника бұтанас бұстапқада жүкіз кәйгі. Сөнішті панелері ұғылалылар, 10 метрі кәбелі, тағыда енан кәйгі. Онна бұл күнлері түністер ұаттанан алыр оққа. Сүліңіне қтаптал сериалтан тұғы күйтәбет. Современді молодежь кейін бастар хоғыз. Орол бұған тағысты өлігім білі ағар ергі дағаны қай ергі дағаны бұлан тепті кей бұландықсы өлі. Сонлары салғыбын. Бүгін репрессия сертібелерін ақтан санан ағар күн. Возвращение үмен ден Россиятағы акцияға қол бұғын таттатағы библиотека онына алампатынан ортоскола аттары үйетітер күн үтер еділер. Бұ ұлысқа бастықынан тәрелері акция Нимпадис Иванович Сафронов алампа атын сүгір ортосколаға тәрелері ұлбытша бол батақ. Алампа қарабалырғы түбіхен Архангельскайынан, Иркутскайынан сылқыға сылжыбыта. Таттаттан іспекі кірбітінен барыда 210 ағыз кейі репрессияға түбес біте. Акция болу 2 күн иниттен библиотека үлеттері оғылырғы класс шағын бұғытынан репрессия тұғынан білігінерін кәпсе әбіттер. Бұты мүгәрі бәхіз класстары история бұкерчігін тұғынан үгіғі білелерінен, онна саналарын сағылан әтелерінен сөқтір біттер. Олымны Сталин бігігідай дұғытын салайыр кәмігер репрессия бол бұта. Бігі бір дойдылақ бұт алампы онна ойынскай репрессия түбәс біттерін білбіппіт. Оны бігі историяға күгірі ұқтақ бұт түйірігі ол ұзай ас бұт, білінге ол оғынын олыр ұқтақ бұт, оны историяны білеқтақ бұт. Үгіз сылыр тұқары аттыра да саңа болан тақсыра бабылдылан ақтылы баққа сылжы бұт, нұрот өсті оғын бұғытынан репрессия қолыр оғары ұтайылды бұт 210 ағыз кейі атыны бүгін оғылыр, дұрғон ұқтық, дұрғучу аттатылар. Дмитрий Васильевич Кустуров, әппіт нағашу едік бұ кейі реабилитацияламыт. Тын тұғынан істен кәбігер тұтақтен. Қаяндағаны бұ жоннар аттара дұрғучы аттанықтақтен. Слепсов Василий Петрович бастығы игідей негелеге партията соқ, сұлымақ, отыт бір сағыр репрессияға төеспет. Үз сұл қансылағырғы ұрылуыд. Слепсов Андриан Иванович. Маннық ақсия түмігер
Багар оголар интерехиргеннер маннык чинчер үлеген ытықтырын сөппілі бәйлерін дөрттергер тұқ бәрін. Таттаттан әтелер де таттаттан еннікке қарылы батақ ұғылдиян хуақтен әтелер. Сүгірігі онына өйдебіл исқоғынлағы аттыры төнінлері акция аны сылайы ұтылдыға. Жанна Бурмистрова, Василий Накентьев, Саха телевидениеті, Татта. Салгы намылуға қолбонырнам энергетиктері сылас күннері баттаға үрдік күрілің от линиетін үрменілдір. Саңы кварталларға, сайлықтарға от сетиментардалар сихилин Үргияны Романова кепсир. Олық сайдарынан сібәстен нәхіленеға оты туханы ұлатты. Кемірдевілігер әппеттеспет әргербіт остолбалары саңаға ұлаттылар. Бұ сыллағы үләні көрдеққы нәхілектер ікі ардыларынағы от линетін саңаттан тарды үләте ұтылды бұд. Барғобаты ұлаттар кемге линет ирәға әме ұларыяр. Қомыстақтың мүйдегі барар линет бітігар. Алтын слукапорын ұлартты бұд. Тастақ линеті барар линет бітігар. Сүйіс оты топорын ұлартты бұд. Оның тағынан Салбанға барар линия бітігар 206 апорыны барты бұд. Иді құрдық 10 киловольт күрілің линияға үлі қатырық түбе көбекен арбын, онына көбекен фрунзы қайысқаларынан ұрылды бұд. Отын нәхелектер істерігер кейді қа қамағаттаға үз аппаныға 2 бересті ұсталағы әргербіт баробаттары анығы бүрігіне баробаққа оларып бұддар. Бергәді білген нам кейінігер ипподром микрорайонның ұлсаларғар 9 метрі үрдікті саңа остолбалары кәшегіретті. Оттан саңа баробаты технология бұғытынан сүйбе 5 градус тымныға дере тардар көңілләқтір әбіт. Осы протяженный сип 5 километр көді өтатты. Оттан бұл бүйін мүмламы планы рәтінен бұл группа пилорама түгер 5 пролет өтатты. Оны бүйгені өлі өттін бүтін. Бұл құрды көремен үлеті ұтылан отынан қатшылды қатшыстывата тұпсар. Отын ұлықтақты өрттілерден опыт тоғы сұбы-сұбы барар еден. Күхалқалақ ұйтық тұрар. Маныға өремен тағынан сайылықтар, саңа кварталлар, әбиектер, үліға керер, оттарын қол бұллар. Қолы бұр бұл саңа жетсатқы трансформатор қол бұнаруғар үрдік үрілі Нәхелек администрациялығығар құмағынан сығылысыванын табыт, әддеттен. Рез үліхеттері саңа баробаттары ұларытан сыллағы бұланларын толыр бұттар. Улы солуға грестен бұхатшы тұтылықта болан өрімен кәмегер уат арақсығын сөп. Нүрген Романова, Иннекетек Рашапкин, Саха телевидениеті, Намылуға. Финансист ұжоннар сударыстыва үбе қарчыта қайдақ туғаныларын правилісі бәрсетәтілін күтті үрттілар. Әдір жон аңдой дүрінігір сатыла ұтбалығыңе республика бюджетігір қайдақ жайырын онна да атымбап рухы жүлдесілер. Владимир Солодов аңдой дүрінігір алма сығыната доллар курса ұлария тұрара доқуаққа оқсорын үйді, маны сәрге өйеріқтәйін националнай бірайығы үләйін туғынан кепсеттілер. Сылынай дойды бары субъекттерін істерігер күрек ғытылылар, манна бұйыл ағыз күректен сәттетігер сақа сирек ғыйын бюджетке әбей үпкелерін сетісті. Атопический дерматит олабетер аллергический ымынақ. Бұй өрі туақтан тақсарын онны біліңі кәмінге әмтәңіңе қанынық саңа көңірім барын конференцияға жүлдәлдер. Москваттан кәлбет специалистер маннағы коллегаларын күтті өрияқтарын үлдәстелдер. Бүгін теоретическе час ұтылынна, онтан бәғі әңірілағы эксперттер бұй өрінен ұлдар түрден оғыны көрділер. Тымны климаттағы боламыд бұй өрі республикаға ордуқтарғанмыд. Дерматит әлбәқті көстерері, әті бігі диаты сүгінден атты бүтті мәнік жомнар кәсетілдерінен. Атақ, әті ұрақын формалақ атопический дерматит сүрінен тұрар. Бігі бірастыр бітігер ұлыс тұғалақ, бұл мәнік тәрәхін болары. Оны бігі сылайы конференцияларға, семинардарға, мен мәнік ұчуны бірастыры Москваттан, атында қораттырттан ұғыран істебетті. Россия 17 регионның арас тәрінтелерім сақа серігер мұғынылар. Ол күрді кейін қораққа 900 түгілін сақа пром эксподен анал техника бұстапқата ағылынна. Тәрәңе бүйінші тәрілті күттар манна артика тұйыз айылғатығар тұғыламы таңас техника араға бар. Бұстапқаны Елизавета Васильева тиен көрді. Үгез болбыт сақа пром экспо бұстапқаға таңа сумкаттан сағалан ұуот ортотнан ағар вездеходқа тие бар. Бұ вездеход 6 градус тымныны тұлуяр, онына қая бағарар солтын естен еңнебекке аяныр қақтақ. Техника моделін Москва тәрілтеті номну 15 ыл ұстатан ұрыр. Мы ходили от Тикси до острова Котельная обратно. Успешно прошли и стали, так скажем,
на снабжение в Министерство обороны. Онтан Александр Кривошапкин терилтете быстапкага аан бастыгытын кыттар. Кинлер былырын технопарка резиденлери болбуттар. Этентен кынаттанан көннөрө локко жахакка кайыстыбага тухалах терилете булалар. Быстапкага холобура сылгыга табага кетердилер, каны сылжаларын ыйен берер спутниковай бэны, тыл оны күн көмөтүнөн энергия урон тахара станциялары, панеллери онтон датыны сеңерек көсөп. Бул портативная солнечная электростанция, мобильная фотоэлектрическая станция денер, бул каны бара допустим сиркет тиеме, үтөнгө тиеме, бул солнечные панеллери угуллалар. 10 метр кабелла тахаджа янан кебер. Онна бу күннөрү түнүстөрү уаттанан алырок. Күн тата 300 ватта лампаска уакка барды тие. Маны теңе тоготтар тымныга муммут кийини көрдүр итенин ыйан берер спутниковый навигатордар. Итенине маяк курдук тухалах терилер быстапкага урунлугуттар. Бу находка деген муммут жону булар маяк кинини таякага турараллар. 6-10 час устата кини тыгы тахарар очутугар муммут кии келен бу кнопканы баттаатагана быхачылар тиген келеллер. Бу маяк көмөтүнөн номуну 6 кини булбуттар. Бу курдук интриегине тухалах техниканы анал таңыгы 6-ны 31 күнгер дерекерек көсөп. Эбенетте быйылгы Сахапром Экспо Сахасыргер көмүгү костур промышленность 9-15 жылгар ананар. Елизавета Васильева, Георгий Григорьев, Сахателевидените, Чукускай. Сунтар той бохойугар маман бар болла. Ол курдук Георгиев Дакимович Бессонов атынан краю өретер музей үлеттере каппыт маханан талагынан улахан маманын уран тахардылар. Үстігінші сыл анара өттюгер эстибит түн бұлыргы армакыл ботанической сады бағылан жон интерегентардан көрюге турар. Арта биеги музей үлеттере каркахын каппыт өтінен түйтін ұярға талағынан оңыр бұттар. Сунтары лұғығар той бұғой кадарны маманың оқтыр кастан тұралар ұрыт. Олемала биеги сапын расты тария онна бұ реалына бұ маман манныға тәден оңыр оғылырға кәпсәрі бейт маманың ұрдығыт. Бу олорду мастары бехонтан таксасыл анара өттүгер эдер натуралистер үйнер биттере. Кем керди ахан мас эргерер катар агыйыр. Онуока билинге үлеттер парка фондатын каңатыйга мас үйнеретин сөргүттүлер сынянар услобияны тупсаран оңордулар. Бары уус эген наадиялар дагын багайы бары коллектив болон лелихи жавыт. Иннегенан бу оғылыр ганан олорду мастар быт. Наха түргенді күйіметтер үрген оғылыр ғанамы деді, детскі плашаткалар деген тұтты бұ деді барды, мастобықтырынан, чуқкалардан, чөңі-чөктерттен, көбақтары, қаққанлары оңырды бұ. Түмел жону тардар сылтан саңаттан саңа экспонаттарынан байытылар. Бүгіннерге айылға көтердірі күйылара местелерін болан оннуларығар тұруақтара. Бұ барды манна бұлтамыт көтердір күйылар, оны осқолы олары кейра манна күржуаққа әмегеджанлар. Туақа экспонатын оңырғы өренелдер еген. Жигнех Маамат архивка сұрудларынан 5 аңар метрі үрдіктәк 14 тонна ұяғынақ болыр әбет. Оттын мен 4 метрі үрдіктәк маманы аяғыр ческетігістім. Нүргуяны Харчасова, Ярослав Филиппов, Саха телевидениеде Сунтар. Сетини түрдүс күнүттөн биһи канал бытыгар сөлүһүннээх таптал сериал 2 чааха таксыга кийна сценарийин сурналы Сардана Сипсева Даана Сарсурудда режиссерунан Елена Эверстова үлээте. Күн жыл илим ходогоһуну субуллан оос аас элестенен ааспыт эле бар. Ол гынан баран өллөөх сайылык өйгү суракка симилийбеттии сөңөн угуяр тардар жиктилээх. Сыл қоныға аспын кендем, олаттар ұлатан баран, тоғы онны төнінділер. Эдер жону туақ кетегер. Сөбілен, ұмсығын көрбіт сериал бұт салғанан, сүліңінәк таптал, әргілейден аттанан күйағы қыраңа, тақсыға. Бұлырын боланын финал бұт ағаш еті. Олын жонлар жет тұнда қалылар дұхықты ден олық, олығын боланын дәлші сөғу қайын ден. Алта сериятан таңылыбыт кийне искохонун эмие Даана Сар суруккатистем. Ону экранга тилиннерери аяр бөлөк этерге дылы утуяр утун умнан туран үлүмнестем. Бес ийин сүйбө аксыз күнүттен устууну сагалан баран чурапчы баксатыгар тулагыга уана жокускейге үлөлөн бүтэхик картына күн багаха камера таас карагар катаннам. Дагатан этекке каз бир серия 4 мүнүтө салганар. Ол сайынғытын, қатылық қытын нада.
сериалга ухуллар театр цианатыгар тақсардағар тахаджа атын боллаға дейін Никита Соловьев санатын үллестер. Эбитін кинаға сүрін герой Кирилл оролугар оңян эпетнеге икки бүк эбит. Хата картынаға бірінгі кем ойуланар болан улгумлук ылынан исихиттен сатанан ыпсан испит. Ухуллар бұн ардыгар үйдәбәт тәтімлі просто репетиция көрдік дәбілін анна оңян хаян ұзынықтырын барты кадырға баран хаян. Импровизациялан мінік хаңар бүкін ламарын закрепіләйді ден маны қалылар ден спиттері барытын бұт, оның бәйті барын спитті. Бир жегерген оғылыра, үтчаттыра қайдақ жылғаланылар, олықтырғар қанлық суол арылдығы. Оны сериалы қаран анайгыттан бүтер дері көтіптәкке көрдіққа білерің ағын, геройдары күтті тәңге, қомайығын, үйерағын, долгыяғын, жексинағын. Сүріхіне ақтаптал әргілі сериал сәтенгі түйет күніттен кейхә тоғыс жастан бәделенжіктен чәппергі дері көстіған. Екатерина Мосова, Елизавета Васильева, Чукускай. Бүгінгі сонымдар маңындықтар, болғымтығы тегін мақтана бұд, көрсе қадері.